Czajnikowy.pl. Dobra herbata. Hanami to japoński zwyczaj podziwiania kwiatów wiśni, które na wiosnę pięknie rozkwitają i odbywa się w całym kraju wielka impreza właściwie, która skupia się wokół kwitnących drzew wiśniowych. Dzisiaj zrobimy sobie nasze małe, własne polskie hanami. Zostańcie z nami. When you're sad and blue and everything is putting you down, you know the world keeps spinning around, you know you're not alone. Wiśnia to wszyscy wiedzą, co to jest. Długo można by opowiadać o samej historii tej rośliny. Jest kilka, powiedzmy, teorii, skąd się wzięła. Wielu chciałoby, aby pochodziła z Japonii, czyli kraju kwitnącej wiśni, chociaż teoretycznie zakłada się oficjalną wersję, że raczej nie, że przywędrowała rzeczywiście ze wschodu, ale do Rzymian najpierw, którzy zawieźli ją do Brytanii, a stamtąd rozeszła się już po całej Europie. Pierwsze, powiedzmy, jakieś ślady wiśni, to mamy już znalezione pestki tej rośliny, jeszcze w ogóle w czasach, powiedzmy, neolitu nawet. Dlaczego się tym zajmujemy w związku z Japonią? Ponieważ tam wiśnia jest ceniona najbardziej. Kraj kwitnącej wiśni, nie bez kozery, ponieważ wszędzie w całym kraju pięknie kwitną wisienki. I tam bardzo się je ceni. I co ciekawe, ceni się bardziej kwiaty niż owoce właściwie. Chociaż początkowo, jak znalazłem, ludzkość ceniła wiśnie za piękne i bardzo dobrej jakości drewno. Niemniej teraz wiśnie właśnie kwitną, stąd należy odbywać hanami, czyli właśnie imprezę związaną z kwitnącymi kwiatami wiśni. Całość zaczęła się niby to, o ile wierzyć, prawda, zapiskom, bo to do końca nigdy zawsze nie wiadomo, za czasów dynastii Nara w Japonii, czyli około VIII wiek. Tutaj dużą rolę odegrał cesarz Saga, bardzo herbacianie się nazywa. On zaczął pierwszy robić takie już naprawdę wytworne te imprezy pod drzewami wiśni. Zaczęło się to z ludowych wierzeń, ponieważ w Japonii wierzono, że w drzewie wiśni mieszkają bóstwa, duchy, które należy czcić właśnie w czasie kwitnięcia kwiatów. I znoszono tam ofiary, jedzono jakieś tam posiłki, oddawano cześć tym drzewom, a właściwie tym duchom w drzewach. I z tego powstała właśnie zwyczaj robienia, właśnie, jak to nazwać, imprezy chyba najprościej, ponieważ oryginalnie były to spotkania nawet takie bardziej podniosłe, poetyckie, gdzie podziwiano kwiaty symbolizujące piękno i ulotność życia, ponieważ kwiaty wiśni kwitną bardzo króciutko, tydzień, półtora i już się zaczynają sypać. I właśnie takie jest według Japończyków życie ludzkie. Przepiękne, lecz bardzo krótkotrwałe. I to właśnie ten symbol wprowadzał Japończyków w takie, powiedzmy, podniosłe troszeczkę nastroje, gdzie czytano poezję na temat wiśni, delektowano się herbatą, jedzono jakiś skromny posiłek, kontemplowano piękno tych kwiatów. I tak wszystko się zaczęło zmieniać z biegiem czasu. Dzisiaj raczej się pod tymi drzewkami kwitnącymi urządza huczne zabawy, obficie zakrapiane alkoholem. Robi się spotkania właściwie miejskie. W parkach są wielkie imprezy z koncertami, lampionami, które trwają cały dzień i całą noc, pięknie oświetlone w ogóle parki papierowymi lampionami, są różne zabawy, imprezy. I tak wygląda teraz już hanami. Początek kwitnięcia wiśni rozpoczyna się w Japonii już nawet w lutym, całkiem na południu. I wisienki wędrują w ten sposób aż na północ kraju, dzięki czemu przez 5 miesięcy nawet są obecne. Tutaj, co ciekawe, w prognozie pogody w Japonii podaje się właśnie na wiosnę front kwitnięcia wiśni, czyli jest, wiadomo, tam temperatura, opady, izobary i tak dalej, a później pojawia się taki front, gdzie te kwiaty już dotarły coraz bardziej na północ. Jest to właśnie uzależnione od tego, gdzie i kiedy te imprezy się odbywają. Tutaj jest wiele rodzajów i gatunków wiśni. Japończycy najbardziej cenią sobie swoją sakurę, która ma piękne, lekko różowawe kwiaty, a nie ma jeszcze liści. U nas to już nie do końca wyszło, kwiaty są, ale liście też, także tutaj nie do końca tak jak powinno być. Najpiękniejsze drzewo wiśniowe jest zupełnie
czarne, powiedzmy, czyli te gałęzie, i pokropione pięknymi, gęstymi kwiatami biało-różowymi, bez krztyny zieleni. To jest taka najszlachetniejsza sakura, jaką tam mają. Oczywiście jest wiele gatunków, wiele rodzajów, różnie kwitną, bardziej białe, większe, mniejsze, przeróżnie. Niektórzy starsi, jak znalazłem, cenią sobie raczej zamiast kwiatu wiśni kwiat moreli japońskiej. Także to trochę spokrewnione, ale jednak troszkę inne drzewko. Wieśniacy w Japonii, poza tym, że czcili bóstwa mieszkające w wiśni, również cenili sobie początek kwitnięcia, dlatego że była to pora, w której należało rozpocząć pracę w polu i wysiewać ryż. Była to taka naturalny wskaźnik, kalendarz rolniczy. Aby sobie zorganizować swoje własne hanami, do czego serdecznie zachęcam, najfajniej byłoby mieć liście sakury, czyli liście wiśni japońskiej, które parzy się jak herbatę i wypija aromatyczny wiśniowy napar. Nie jest to zbyt łatwe do zdobycia, dlatego polecamy też herbatę zieloną o nazwie sakura z wiśnią, piwonią, różą i jaśminem. Bardzo fajna, również wiosenna i również wiśniowa, może się nadać. My sobie zrobimy sakurę, czyli właśnie wiśniowe listki. Minęło już 5 minut. Sakura zaparzyła się. Lekko żółtawy kolor i charakterystyczny wiśniowy aromat. Bardzo smaczne, subtelne i wiśniowe. Polecam nie tylko dla smaku, ale przede wszystkim dla własności zdrowotnych. Tutaj oczywiście owoc wiśni ma masę różnych witamin i własności zdrowotnych, ale liść z kolei ma kilka rzeczy, których w owocu nie znajdziemy. Przede wszystkim chlorofil i bardzo liczne przeciwutleniacze. To ostatnio bardzo modne. Spowalnia starzenie, prawda, niweluje szkodliwe działanie promieni UV ze słońca. Warto pić bioflavonoidy przede wszystkim, które odmładzają, po prostu odmładzają. No i zapraszam na hanami pod pachnącym kwiatkiem wiśni. Korzystajcie, póki jeszcze wszystkie nie przekwitły. Róbcie własne wydanie, spraszajcie znajomych i cieszmy się wszyscy wspólnie wiosną. To tyle, co na ten temat. Do zobaczenia na naszej stronie czajnikowy.pl i w kolejnych naszych odcinkach. You know the world keeps spinning, know the world keeps spinning.